Фи пщэдджыжь фӏыуэ, къыкӏэлъыкӏуэ дакъикъэхэм къриубыдэу фыщыдгъэгъуэзэнущ Къэрэшей-Шэрджэсым адыгэ дунейм къыщыхъуа ӏуэхугъуэ нэхъыщхьэхэм. Щэнхабзэм и махуэм ехъулӏэу Къэрэшей-Шэрджэсым и артистхэр, музыкантхэр, уэрэджыӏакӏуэхэр, библиотекэм, музейм, гъуазджэм, щэнхабзэ унэхэм я лэжьакӏуэхэр ягъэлъэпӏащ. Нэхъ къыхалъытыкӏащ республикэм и лъэпкъ театритхур, автобус щӏэжьейхэр хуагъэфащэу. Нэхъ гупышхуэу щыт урыс, къэрэшей театрхэм автобус тӏурытӏ ялъысащ, адыгэ, абазэ, нэгъуей театрхэм зырыз ялъысащ. Къыжыӏапхъэщ зы автобусым и тӏысыпӏэ тӏощӏыр гупсэхуу зэгъэпэщауэ зэрыщытыр. Апхуэдэу зэпэщщ водителым хухэха и лэжьапӏэр. Артистхэм къыхуащӏа гулъытэм лъэкӏыныгъэ къаретыр, дяпэкӏэ гусыс лъэпкъ хэмыту ди къуажэхэм, жылагъуэхэм зыкъыщагъэлъэгъуэну папщӏэ и чэзум мылъаӏуэу езыхэр нэсыфынущ. Апхуэдэ гуфӏэгъуэ махуэм республикэм и ӏэтащхьэ Темрезов Рэшид театритхум я унафэщӏхэм яхуэзэри, гуфӏэгъуэм хэту автобус жьейхэм я ӏункӏыбзэхэри ӏэрылъхьэ яхуищӏащ. Хэгъуэгу унафэщӏыр щӏэупщӏащ ди театрхэм щызэфӏахын хуейуэ ялъагъу ӏуэхугъуэхэм. Езыми къыжиӏащ псори зыгъэгумэщӏ драмэтеатрым и щытыкӏэм хуэгъэзауэ правительствэм кӏуэрабгъу къызэрыхуигъуэтар, проектымрэ уасэмрэ я дэфтэрхэм техуэнур зэрагъэбелджылам. Тхьэмахуэ кӏуам республикэм и куейхэм щекӏуэкӏащ ЕГЭ-р адэ-анэхэм я гъусэу жыхуиӏэ урысейпсо акцэр. Лъэныкъуэкӏэ къэнакъым Хьэбэз районри, абы хыхьэ къуажэу хъуам къыбгъэдэкӏыу епщыкӏузанэ классыр къэзыух ныбжьыщӏэхэм я адэ-анэхэр щызэхашащ Хьэбэз курыт еджапӏэм и деж икӏи я зэфӏэкӏ къапщытэнуи лъэкӏыныгъэ иратащ. А ӏуэхугъуэр зэрекӏуэкӏар щӏиплъыкӏащ ди тезых гупым. Еджапӏэ щӏыхьэпӏэм деж адэ-анэхэм къащожьэр ӏуэхугъуэм и къызэгъэпэщакӏуэхэр. Щӏэплъыкӏыныгъэхэр япэщӏэкӏа нэужь, лъэныкъуэ зырызкӏэ къатхэм докӏуейхэри, гупитӏу гуэшауэ, экзаменыр здекӏуэкӏыну пэшхэр увыӏэпӏэ яхуохъу, щхьэж и тӏысыпӏи зэрагъэгъуэт. Адэкӏэ хабзэм тету, жыпхъэ хэхахэм иту, лэжьыгъэхэр зэратхыну тхылъхэр ягъэхьэзыр. Нобэрей ӏуэхугъуэм и къалэн нэхъыщхьэр зыщ. И пэм къыщыщӏэдзауэ и кӏэм нэс ЕГЭ-р зэрекӏуэкӏыр адэ-анэхэм наӏуэ ящыщӏынырщ. Еджакӏуэхэм я адэ-анэхэр къедгъэблэгъауэ ЕГЭ-р зэрекӏуэкӏынур, экзаменыр зэрекӏуэкӏыну щӏыкӏэм нэӏуасэ яхудощӏ. Нобэрей ӏуэхугъуэр щӏедгъэкӏуэкӏыр адэ-анэхэри сабийхэри экзаменым щымышынэу, тыншу бгъэдыхьэну аращ. Нобэ къекӏуэлӏахэм я пэщӏэкӏыр урысыбзэкӏэ зыуэ щыт къэрал экзаменырщ. Пэжщ, сабийхэм ятхым къащхьэщыкӏыу ар гъэкӏэщӏащ, зэрекӏуэкӏри зы сыхьэтщ, ауэ а зэманым къриубыдэуи адэ-анэхэм наӏуэ ящыхъуащ мыр зэрымыӏуэху псынщӏэр, ауэ тегъэчынауэ зыхуэбгъэхьэзырмэ, гугъуагъ лъэпкъ зэрыхэмылъыр. Си сабий нэхъыжьым къиухри ЕГЭ дитри, Алыхьым и шыкуркӏэ мис по результатам ЕГЭ езыр-езыру щӏыхьа, ну, сэбэп къыхуэхъуа еджа зэреджар. Ну, етӏуанэми къезгъэухыну, ЕГЭ-р езгъэтыну, именно зэращӏхэм сеплъыну сыхуейуэ сыкъэкӏуа сэ нобэ. Къехьэлъэкӏыну сабийхэм е ар жыпхъэ тэрэзым иту къэплъытэрэ? ӏуэху псынщӏэкъым ЕГЭ птыныр, ауэ Сабийр еджэу щытмэ, къехьэлъэкӏын хуейкъым. Сыткӏэ захуэбгъэза ЕГЭ къызыпэщыт сабий цӏыкӏухэм? Сабийуэ хъуам захузогъазэ хьэлъэщ действительно ЕГЭ-р птыну, ауэ Тхьэм къывигъэхъулӏэ фи насып Алыхь псоми къаригъ. Езыхэм къапэщыт экзаменыр тыныр адэ-анэхэм къазэрыщыхъуар щӏаплъыкӏыу, ахэм упщӏэ зэхуэмыдэхэмкӏэ зыхуагъазэу мыбдеж щылэжьахэщ еджапӏэм и журналист кружокым хэт мы гъэм еджэн къэзыух ныбжьыщӏэхэр. Нобэ дэ дызблэкӏыну ӏуэхугъуэм ди адэ-анэхэр хэдгъэплъэну къедгъэблэгъащ. Дэри тфӏэгъэщӏэгъуэнщ яхуэщӏынрэ яхуэмыщӏынрэ. Журналисту дэри къазэрыщыхъуам сытам даупщӏыну дыкъагъэкӏуащ. Илъэс къэсыхуи ЕГЭ-м къыздихь зэхъуэкӏыныгъэхэр наӏуэ хъуурэ йокӏуэкӏ, нобэрей урысейпсо акцэм хэта адэ-анэхэм я зэхэщӏыкӏми зиубгъуащ. Икӏи ахэр сыткӏи сэбэп хъунущ гукӏи псэкӏи хуэхьэзыру я сабийхэр экзамен тыгъуэ зэманым бгъэдыхьэнымкӏэ. Дэтхэнэ зыри зыщӏэхъуэпсыр щӏэныгъэщ, гъуэгу нэхущ икӏи хьэкъщ, уи къару, уи зэфӏэкӏ зыхэплъхьэ еджэныгъэм адэкӏэ лъэкӏыныгъэ къыует къэралым и ищхьэ еджапӏэ нэхъыфӏхэм деж узыхуей ӏэщӏагъэр щызэбгъэгъуэтыну. Ещар Муминат, Бердиев Расул, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Гъуэгум и шынагъуэншагъэм телэжьэным хуабжьу щхьопэр зэжьэхэуэ къэмыгъэхъуным хузэфӏах ӏуэхугъуэ нахуэхэр икӏи апхуэдэ лэжьыгъэфӏхэр ди хэгъуэгум куэдрэ къыщрагъажьэр. Атӏэ мы зэм Къэрэшей-Шэрджэсым щагъэунэхуар сыт хуэдэ транспортхэрами, щӏаплъыкӏахэм я щытыкӏэхэми дыхигъэгъуэзэнщ Щакӏуэ Мусалий. А махуэм Черкесск и уэрамым уэру щызекӏуэ автобусхэр къэзыгъэувыӏэхэм щӏаплъыкӏт аптечкэхэр, мафӏэс зэрагъэункӏыфӏхэр, гъуэгу тхылъхэр, страховой полисхэр, диагност картхэр. Апхуэдэу щӏаплъыкӏахэм ящыщт Хъумэрэн курыт еджапӏэм и щӏэблэр Черкесск дэт хэгъуэгу музейм зыщрагъэплъыхьын папщӏэ къэзыша автобусыр. ГАИ-м и лэжьакӏуэхэми, адрей щӏэплъыкӏакӏуэхэми сабийхэр зешэным хухэха автобусым дагъуэ щӏагъуэ памылъхьэу я ӏуэхури къызэфӏагъэкӏащ. Атӏэ апхуэдэ къэхутэныгъэхэр Хьэбэз районым дауэрэ щызэфӏахыу пӏэрэ жытӏэри, дэри псынщӏэу ди лъэ нэтхьэсри, къэрал кӏуэцӏ ӏуэхухэмкӏэ куейм щыщыӏэ отделым и лэжьакӏуэхэм даӏущӏащ. ГИБДД-м и Хьэбэз къудамэм и унафэщӏ полицэм и майор Къэзанокъуэ Щамил и дэлэжьэгъухэр и гъусэу гъуэгу шынагъуэншагъэм хуэгъэза лэжьыгъэхэр ирагъэкӏуэкӏт. Апхуэдэу Черкесскрэ Жьакуэрэ я кум дэту цӏыху зезышэ автобусыр щӏаплъыкӏащ, и дэфтэрхэмкӏи и зэгъэпэщыныгъэхэмкӏи хуэарэзыуэ гъуэгу махуэ жраӏэфащ. Мазэ екӏуэкӏым и пщыкӏуийм щыщӏэдзауэ операцэ автобус идогъэкӏуэкӏ. ГАИ-м и лэжьакӏуэхэм гъуэгум зекӏуэ цӏыху къезышэкӏ автобусхэм я тхылъ зехьэкӏэхэм, цӏыху зешэкӏэхэм кӏэлъоплъ. Апхуэдиз щӏызэрахуэр цӏыху къепшэкӏыр узыншэу къыздрепшэжьам щыщӏэдзауэ здэкӏуэм нэс нэпшэсын хуей. Тхылъхэм емылъытауэ автобусым и техническэ щытыкӏэм йоплъхэ, шынагъуэ иӏэ, имыӏэ, цӏыху зепшэ хъун, мыхъун, ахэр псори ягъэтэрэз, ямыгъэтэрэз дыкӏэлъоплъ. Махуипщӏым и кӏуэцӏкӏэ мис мыпхуэдэу щӏэфплъыкӏынущи, сыт нэхъ дагъуэ яӏэу фэ флъытэрэ, сыт нэхъ мыхъур? Зэредгъэкӏуэкӏа махуиблым тӏощӏрэ блырэ нарушениеу къыкъуахагъэхэ уже автобус зекӏуэхэм. Я техническэ зехьэкӏэра и нэхъыбэр зэхьэлӏар, я тхылъ мытэрэзхэра. Нэхъ шынагъуэ зиӏэхэр я техническэ щытыкӏэращи, ахэр пресекать дощӏ. Мы дыздэлэжьа гупитӏым я деж щытлъэгъуам къыхэтхар аращи, гъуэгу техьэ тенэркъым зэрыжаӏэщи, цӏыху зешэу зызылъытэж дэтхэнэ зы водителми и ӏуэхур нэгъэсауэ зэкӏэлъыкӏуэу имыгъэпсмэ, а щӏэплъыкӏакӏуэхэу къабгъэдыхьахэм къагъэув мардэхэр ямыгъэзащӏэмэ, я лэжьыгъэр зэкӏэлъымыкӏуэ зэпытурэ тыншыгъуэ ямыгъуэту я ӏуэхум щехъулӏэнухэкъым. Щакӏуэ Мусэлий, Динаевэ Аллэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Бердийхэ Расул, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Адэкӏэ феплъ нобэ дунейм и щытыкӏэнум, иужькӏэ ди къэхъукъащӏэхэм къыпытщэжынущ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым и деж уэс уэшх щыӏэнукъым, пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ. Махуэм градус пщыкӏутӏкӏэ хуэбэнущ, жэщым градусищ хуабэу иӏыгъынущ. Жьыр къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метрийм нэс секундым икӏуу. Хьэбэз и деж махуэм градусиблкӏэ хуэбэнущ, жэщым зы градус хуабэу иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ и деж махуэм градусибгъукӏэ хуэбэнущ, жэщым градусищ хуабэу иӏыгъынущ. Черкесск и деж махуэм градусийкӏэ хуэбэнущ, жэщым градусищ хуабэу иӏыгъынущ. Весна будет чудесной! С Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Тхакӏуэ, публицист, жылагъуэ лэжьакӏуэ цӏэрыӏуэ Хьэфӏыцӏэ Мухьэмэд дунейм къызэрытехъуэрэ нобэ илъэс блыщӏрэ тхурэ мэхъур. Ар Къэбэрдей-Балъкъэрым къыщыдэкӏ Адыгэ псалъэ газетым, Адыгэ дуней журналым я редактор нэхъыщхьэщ, Хэхэс адыгэхэр, Нарт, Хасэ газетхэри къыдегъэкӏыр. Хьэфӏыцӏэ Мухьэмэд Урысей Федерацэм щӏэнхабзэмкӏэ щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэщ, Къэбэрдей-Балъкъэрым, Къэрэшей-Шэрджэсым, Адыгейм щӏыхь зиӏэ я журналистщ. Хьэфӏыцӏэ Мухьэмэд и дунейм дыхишэнщ Щакӏуэ Мусэлий. Къызыхэкӏа лъэпкъым хуолажьэ, адыгэ лъэпкъым и джакӏуэ зыхужаӏэ цӏыхущ Хьэфӏыцӏэ Мухьэмэд. Апхуэдэу хэӏэтыкӏа щӏыхьыр лӏы ерыщым къыхуэзыхьар и хэлъэтымрэ и гуащӏэдэкӏымрэщ. Пщӏэ лъагэ зыхуэфащэ лӏы фафӏэм и гъащӏэ псынащхьэр къыщиудащ Хьэтӏохъущокъуэ Ипщэ къуажэжьу нобэ Зеикъуэкӏэ зэджэм, икӏи ар минрэ щибгъурэ плӏыщӏрэ хырэ гъэм Хьэфӏыцӏэхэ Мусэбийрэ Бабцинэрэ я унагъуэм къихъухьащ. Гу жан псэ жан зиӏэ щӏалэм ехъулӏэныгъэкӏэ Къэбэрдей-Балъкъэр университетым и адыгэ-урыс къудамэр къиухащ. Абы лъандэрэ еш жыхуаӏэр имыщӏэу къалэмыр егъэлъащэр икӏи къызыхэкӏа лъэпкъым и псэр хуигъэтӏылъауэ мэлажьэр, мэпсэур Хьэфӏыцӏэ Мухьэмэд. Цӏыху къызэрыгуэкӏым яхэбжэ хъунукъым Мухьэмэд. Нобэ Мухьэмэд и щӏэныгъэкӏи, и ӏуэху зехьэкӏэкӏи, и дунейм къызэралъытэмкӏи хуабжьу нэхъ цӏыху лъагэ дыдэхэм ящыщу солъытэ сэ. Ар сэ си ныбжьэгъуракъым щӏыжесӏэр. Сэ щӏыжесӏэр езы ӏуэхуу зэрихьэр солъагъур. Адыгэ псалъэ газетыр газету къыдэкӏыу сэ сцӏыхуу хъуам я нэхърэ нэхъыфӏу солъытэ. Россием и деж къапщтэмэ, редактор нэхъыщхьэу яӏэхэм нэхъыфӏ дыдэхэм ящыщщ Хьэфӏыцӏэ Мухьэмэд и ӏуэху къызэгъэпэщыкӏэкӏэ. И газетыр зыхуигъэпс, зэригъэпс лъэныкъуэмкӏэ. Нэхъыфӏ дыдэхэм ящыщщ цӏыху игъэлажьэхэм зэрахущытымкӏэ, абы пщӏэ зэрахуищӏымкӏэ. Уей ныбжь дахэ игъуэтамэ, икӏи жьы щӏэту щыт езыр, икӏи акъылыфӏу убгъэдэсынкӏи, гъуэгу утетынкӏи, гушыӏэкӏэ дахи иӏэу, тэнэ дей сыт хуэдэ ситуацэ мыхъуами, жиӏэни сыти игъуэту, гупым и дей нэхъыжьу щысми, ӏуэху ищӏэми, хуабжьу цӏыху гъэщӏэгъуэну щыт. Мухьэмэд и дунейм къыгуэхыпӏэ имыӏэу епхащ нэгъуэщӏ къэрал куэдым щикъухьа адыгэхэм я щэнхабзэм и хъугъуэфӏыгъуэу щызэрагъэпэщар хэкужьым щыпсэу адыгэхэм я пащхьэ илъхьэжыныр, адыгэ хэхэсхэм къахэкӏа цӏыхушхуэхэм я цӏэр ди тхыдэм итхэжыныр. Си насып къихьа Хьэфӏыцӏэ Мухьэмэд сригъусэу Тыркум сыщыӏэн, нэгъуэщӏ къэралхэм сыщыӏэн, сыкӏуэн. Фи фӏэщ пщӏынура зы цӏыху абы уригъусэмэ, уригъусэу уежьэмэ, уи щхьэ фӏыуэ зэрыуигъэлъагъужым хуэдэу уи щхьэ фӏыуэ уригъэлъагъужу, уигъэтыншу гъуэгу удытехьэну зы ныбжьэгъу сиӏэкъым сэ. Цӏыхухэр къызэрыхущытымкӏэ, цӏыхухэр къызэрыпежьэмкӏэ, къызэрыпыкъуэкӏхэмкӏэ. Дэтхэнэ къэрал дыкӏуэмикӏ, абы къацӏыхуу, пщӏэ къыхуащӏу апхуэдэу зэрыщытымкӏэ. Езы Хьэфӏыцӏэ Мухьэмэд, мис а зи гугъу пщӏа къиугъуеяуэ, адыгэм теухуауэ, адыгэм хуэгъэзауэ, Тэнкӏэ кӏуэми къихьу, зэхуихьэсу, зэхуихьэса ӏуэхухэр сэ мыбдеж мыбде гъэлъэгъуэныгъэ хуэсщӏри, къезгъэгъэлъэгъуауэ щыта Черкесск дей. Черкесск дейкъым, Москва дей къыщыбгъэлъагъуэ хъуну апхуэдэ абы и ӏуэхур зытетыр. Минитӏрэ хырэ гъэм щыщӏэдзауэ Дунейпсо Хасэм сызэрыхыхьэрэ, мис абы дызэдэлажьэу, дызэрыцӏыхуу щытщи. Мухьэмэд, Дунейпсо Хасэм и гъэзэщӏакӏуэ гупыр щызэхуэскӏэ, сыт щыгъуи куэду иӏыгъыу тхылъ лэжьыгъэ и ӏэдакъэщӏэкӏым къыщӏэкӏауэ, газетыр ирехъу, журналыр ирехъу, тхылъ къыдигъэкӏауэ, мис ахэр куэду сыт щыгъуи къехьри ди пащхьэ кърелъхьэ, мис мыхэр дыщӏа, мыхэр щӏэуэ къыдэдгъэкӏа, жери. Тхылъ къыдэзгъэкӏхэм, тхылъ зытххэм яплъытмэ, езым итхами, езым имытхауэ зэхуихьэсу зэхидзауэ щытми, тхылъу къыдигъэкӏахэм ущегупсыскӏэ, уогъэщӏагъуэр, мыпхуэдиз дауэрэ хузэфӏэкӏрэ мыбы, мыпхуэдиз дауэ и ӏэр нэсрэ, жоуэ мис апхуэдэу. Блыщӏрэ тхурэ мэхъури Хьэфӏыцӏэ Мухьэмэд нобэ гупышхуэ. Илъэс блыщӏрэ тхурэ зэдэпсэуамэ, ялэжьыну къыщӏэкӏынкъым абы и закъуэм илэжьыр. Нобэ илъэс блыщӏрэ тхурэ мэхъури, Тхьэм иджыри куэдрэ дяпэ иригъэт, Тхьэм игъэузыншэ. Мухьэмэд мис апхуэдэу ди адыгэхэр здэпсэухэм якӏэлъыкӏуэу, я дуней тетыкӏэр, я псэукӏэр, ахэр итхыжу, цӏыхухэм я пащхьэ кърилъхьэжу, ахэм елэжьу, хуабжьу езыри къацӏыхуу, езыми сыт хуэдэ къэрал хэт псоми я псэукӏэхэри хицӏыхукӏыу фӏыуэ Нобэ къэс мис мэлажьэ апхуэдэу. Тхьэм узыншагъэ быдэ кърит, куэдрэ ди япэ иригъэт, жьыщхьэ махуэ ирырехъу, мис апхуэдэ нэхъыжьыфӏхэр диӏэу, щапхъэ дагъэлъагъуу, дэри дылэжьэфу, Тхьэм дигъэлъагъу лъэпкъым псори сэбэп тхуэхъуфу. Хьэфӏыцӏэ Мухьэмэд и махуэщӏымкӏэ нобэ хъуэхъу гуапэхэр къыхуагъэшри, ахэр нэрылъагъу хуэхъуну, и дунейкӏэ, унагъуэкӏэ, ӏыхьлыгъэкӏэ, лэжьыгъэкӏэ дэрэжэгъуэ иӏэну дэри дыхуоупсэр. Мы гъэм илъэс пщӏищ ирокъу Къэрэшей-Шэрджэсым деж тхыдэмрэ щэнхабзэмрэ хуэгъэза музей къызэрызэрагъэпэщрэ. Абдеж щокӏуэкӏ блэкӏа илъэсхэм къриубыдэу къикӏуа гъуэгуанэр къызыхэщыж гъэлъэгъуэныгъэ гъэщӏэгъуэнхэр, цӏыхубэ ӏэщӏагъэхэм упызыщӏэж дерс хэхахэр. Музей пэшым щылэжьащ ди тезых гупри. Илъэс бжыгъэ хъуауэ гъуазджэмрэ щэнхабзэмрэ зи гум щыщ ӏыхьэу щыт республикэм и цӏыхухэм я зэхуэзапӏэ музейр ди къалащхьэм деж щолажьэ 1171 гъэ лъандэрэ. Ар къудамэ пщыкӏузу зэкӏэщӏокӏ, мы гъэлъэгъуапӏэ пэшыр ахэм ящыщ зыщ. Абы и лэжьакӏуэ нэхъыжьхэм ящыщ щэнхабзэмкӏэ щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ Дзанаевэ Маринэ зэрыжиӏэмкӏэ, илъэс блэкӏахэм къриубыдэу куэдым зихъуэжащ и зэхэлъыкӏэкӏэ, и гъэпсыкӏэкӏэ, псом хуэмыдэу цӏыхухэр музейм зэрыхущытыр нэгъуэщӏ хъуащ. Ар дызэрыт зэманым йомыпхынкӏи ӏэмал иӏэкъым. Ауэ япэми хуэдэу гъэлъэгъуапӏэ пэшым и купщӏэу къэнащ Кавказым и бынхэм къадекӏуэкӏ гъуазджэмрэ щэнхабзэмрэ къэтӏэщӏыныр, лъэпкъ щӏэинхэр хъумэныр. Еджакӏуэхэм я зыгъэпсэхугъуэ зэманщи, ноби мыбдеж цӏыхур щыкуэдщ, Хъумэрэныжь къикӏа гупым яфӏэгъэщӏэгъуэну щӏаплъыкӏыж япэ итахэм къащӏэнахэр. Сэ сигу ирихьахэр япэ зэрыпсэухэрт, я фащэхэр, хъыджэбзхэр я фащэхэм телъхэрт, я щхьэхэм, ну, телъхэрт япэ зэлажьэ ӏэмэпсымэхэр, зэрыпсэухэр, унэ, унэ зэращӏхэрт. Илъэсым къриубыдэу мыбдеж ӏуэхугъуэ щхьэпэ куэд щокӏуэкӏ. Ауэ лъэпкъ унэ, Къэрэшей-Шэрджэсым и лъэпкъ щэнхабзэ щӏэинхэр, зауэшхуэм и фэеплъ пэш жыхуиӏэ гъэлъэгъуэныгъэхэр сыт щыгъуи убзыхуауэ, зэгъэпэщауэ щытщ. Ижь зэманым ди цӏыхухэр зэрыпсэуа, къагъэсэбэпу щыта ӏэмэпсымэхэр, абы я щыгъыным ехьэлӏауэ щытауэ зэрахьэу щыта пыӏэхэр, дыжьын бгырыпххэр, дыжьын щӏыӏухэр ӏейуэ дахэу къыдагъэлъэгъуащ. Абы нэмыщӏкӏэ щӏауэ, макету щӏауэ япэм ди республикэм щыпсэу цӏыхухэм, лъэпкъхэм я псэукӏа, я унэхэр зэращӏу щыта, къызыхащӏыкӏыу щытахэр, ахэр псори макету дагъэлъэгъуащ. Ари ӏейуэ дигу ирихьащ. Абы нэмыщӏкӏэ ӏейуэ си гум дыхьащ нобэ ӏэлъэщӏышхуэ япэм ятелъу щытахэр, дахэу, фэ ятету, ди бзылъхугъэхэр игъэдахэу зэрахьэу щыта ӏэлъэщӏхэр. Лъэпкъ ӏэщӏагъэхэр нэрылъагъуу къэзгъэщӏэрэщӏэжхэм яхэту нобэ музей пэшым щолажьэр Даур Аслъэн и цӏэр зезыхьэ гъуазджэмрэ щӏэнхабзэмрэкӏэ колледжым и еджакӏуэ Хъупсырокъуэ Светлани. Абы къызэхуэсахэм къахуетӏэщӏ дыщэидэм и щэхухэр, ар адыгэхэм я лъэпкъ ӏэщӏагъэу зэрыщытым, тхыпхъэ къэс мыхьэнэ пыухыкӏа зэриӏэм, хуей къудеймэ, дэтхэнэ зыми дыщэ ӏуданэкӏэ хидыкӏыу зызэригъэсэфынури къыжеӏэр. Музей кӏуэцӏым щепхьэкӏ дэтхэнэ зы дакъикъэри лъапӏэщ, сыт хуэдэ ныбжьым уимытами, сыт хуэдэ ӏэнатӏэ упэрымытами, лъэкӏыныгъэ уиӏэщ мыбдеж укъыщӏыхьэу, щэхуу, гугъэтӏысу уи блэкӏар бджыжыну, уи лъэпкъым и тхыдэ гъуэгум уриплъэжыну. Щӏэнхабзэм и лэжьакӏуэхэм я ӏэщӏагъэ махуэм ехъулӏэу Адыгэ къэрал драмэ театру Акъ Мухьэрбэч и цӏэр зезыхьэм иӏащ премьерэ. Ар щызэхэтащ республикэ филармонием и деж. Спектаклым и япэрей гъэлъэгъуэныгъэр зэрекӏуэкӏам фэри фыкъыхэплъэ. Адыгэ усакӏуэ щӏалэ Бемырзэ Зураб усэм и мызакъуэу драматургием зэрызипщытым щыгъуазэ хъуащ ди театр еплъри. Мис иджыри абы и ӏэдакъэм къыщӏэкӏа пьесэу Мамэ и къуэ закъуэ зыфӏищам Къэбэрдей-Балъкъэрым щыщ кино, театр режиссер цӏэрыӏуэ Емыкӏуж Анзор игъэувыну кърагъэблэгъати, абы щыгъуазэ цӏыхухэр мазэ бжыгъэ хъуауэ ирипсалъэрт икӏи къахуэмыгъэсыжу пэплъащ театрым и ӏупхъуэр щызэӏуихыжыну пӏалъэр къэсыным. Атӏэ а махуэри къэсри, филармонием и зэхуэсыпӏэ пэш цӏыкӏум щыгуфӏыкӏыу къекӏуэлӏащ театрыр фӏыуэ зылъагъухэр, къалэдэси къуажэдэси куэду яхэту. Нобэрей гъащӏэм куэду узыщрихьэлӏэ темэ, щыӏэкӏэ-псэукӏэр, нысэ-гуащэ, нэхъыжь-нэхъыщӏэ зэхущытыкӏэхэр, куэдым уезыгъэгупсысхэр гъунэжу къыщыӏэтат пьесэм и деж. Арати, режиссер Емкӏуж Анзор ядэлэжьащ ныбжь зэхуэмыдэхэм ярыт актерхэм. Гуащэ анэу джэгуа Къэрэшей-Шэрджэсым щӏыхь зиӏэ артисткэ Тут Тезадэ япэ иту. Спектаклым хэта актерхэращ фӏыщӏэ псалъэ псом япэуи театрым и директор Акъ Динэ зыхуигъэфэщар, апхуэдэ къабзэуи фӏыщӏэ хуищӏащ режиссерым. А псалъэ дыдэхэр яхуигъазэри щӏэнхабзэм и ӏэщӏагъэ махуэмкӏэ театр лэжьакӏуэ псоми яжриӏащ республикэм щӏэнхабзэмкӏэ и министр Агырбэ Зураби. Адэкӏэ цӏыхухэм зыхуагъэзащ жылагъуэ ӏуэхущӏэхэм. Театрыр узэрытехьэрэ дыкӏэлъыплъурэ зеужьыжыр. Хуабжьу и цӏэр театрым къэпӏэта, зэи тӏэуи Ставрополь утхуэкӏуэрэ уи лэжьыгъэр къэбгъэлъэгъуа, Тхьэ уигъэпсэу. Нобэ псори зэрыжаӏам хуэдэу гуфӏэу, гушхуэу зэрыщысыр, ар псори зи фӏыщӏэр. Япэрауэ къезыгъэжьар Зураб зытхар, цӏыхум и фӏыщӏэ зэи хэбгъэкӏуадэ хъунукъым, и адэ и къуэ. Сэ сыкъапщтэмэ, си бзэр щызэхэсхкӏэ, си псэр мэгуфӏэ. Тхьэм ди бзэри ди хабзэри куэдрэ зэрыдигъахьэ. Уз зэрыцӏалэм и зэранкӏэ зэхуащӏауэ щыта театр, концерт гъэлъэгъуапӏэхэр мащӏэ-мащӏэурэ зэӏуахыж. Премьерэм цӏыхур щӏэмыхуэу щыщыта лъэхъэнэхэр уигу къигъэкӏыжу цӏыхур щӏэзу щӏэсащ филармониеми. Спектакль лъэщ къахъулӏам. Нобэрей ди адыгэ унагъуэм ныкъусаныгъэу хэлъыр гушыӏэрэ ауанрэкӏэ гъэнщӏауэ нобэ утыкум кърахьа. Бэлыхьу и нысэр тӏэкӏу началер игу хуэдэу ищӏати. Мыдрейм деплъамэ игъэхьыжыжа си нысэм жесӏа. Тут Тезадэ утыкум къызэрихьэжар узыншэу и ӏэщӏагъэр зэрыдигъэлъэгъуэфым папщӏэ, и и ӏуэхугъуэр зэрыщыту и нэхъыжьагъэр зэрыригъэдахэу аргуэру псалъэ губзыгъэ, гъэсэныгъэ къызэрытхуиӏуэтам щхьэкӏэ. Ар псом нэхърэ нэхъ си гуапэ хъуащ. Абы икӏи къыхэкӏкӏи хуабжьу ди адыгэбзэри зэрагъэдахэри, адыгэ театрым зэрызиужьыжри зэриӏэтыжри. Мыпхуэдэхэм и деж театрыр фӏыуэ зылъагъухэр зохъуэхъу премьерэм и цӏэкӏэ. Ефӏакӏуэ, зыужь адэкӏи адыгэ театр. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Бостанов Алий, Урым Ислъам сымэ, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Инжыджышхуэ къуажэм дэт курыт еджапӏэм щагъэлъэпӏащ спортым ехъулӏэныгъэ щызиӏэ Ашыбокъуэ Амалрэ Хьэкъун Аслъэнрэ. Мы ӏуэхугъуэм кърагъэблэгъат ныбжьыщӏитӏым я ӏыхьлыхэмрэ къуажэдэсхэмрэ. Инжыджышхуэ курыт еджапӏэм щеджэхэм спортым къыщахьа нагъыщэхэмрэ щӏыхь тхылъхэмрэ мы махуэхэм къахэхъуащ зэхьэзэхуитӏым и дыщэ дамыгъитӏи. Ашыбокъуэ Амал дзюдокӏэ, Хьэкъун Аслъэн бокскӏэ ехъулӏэныгъэхэр яӏащ. Черкесск щекӏуэкӏа дзюдокӏэ зэпеуэныгъэм Ашыбокъуэ Амал алэрыбгъум зэрытетар къытхуиӏуэтащ абы и гъэсакӏуэ Уэз Мухьэмэд. Кунижевский турнир жоуэ илъэс къэс ирагъэкӏуэкӏ. Мыр мастерский турниру щыта по мужикам, иджысту по юношам отбор на Россию ящӏа первый номерхэр, абы Амал первэ хъуа. Амал щэ бэна абы первэ схваткэр дэдейм пэщӏэхуа, мыдейм республикэм щыщ етӏуанэр Къалмыкъым яйм пэщӏэхуа, ещанэр Адыгейм яйм пэщӏэхуа. Адыгейм я щӏалэ цӏыкӏу зыпэщӏэхуар нэгъабэ Россием третий номеру щыта, член сборной Россием хэт щӏалэ цӏыкӏу, абы тыншу текӏуа, уверенну, гупсысэу. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, Ашыбокъуэ Амал спортым хэзыша и адэм илъагъуфакъым и къуэм и ехъулӏэныгъэр. Амал къыщыпсалъэм игъэнэӏуащ и текӏуэныгъэр махуэ бжыгъэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ дунейм ехыжа и адэм и фэеплъу зэрыхуигъэфащэр. Гукъеуэу диӏэу абы и нэщхъеягъуэм дыхэту Амал дигъэгуфӏа первое место къызэрихьамкӏэ, Россием зэрикӏамкӏэ. Дигъэгуфӏа щӏалэ цӏыкӏухэр Амал и закъуэкъым, нэхъыщӏищри заниматься ящӏ абы. Сэ пщэдджыжь къэсыхункӏэ солъагъу абы. Езы Амал зэрыжиӏауэ тренерым график хуищӏауэ къыщижыхьынури щищӏынури псори мы солъагъу. Псыхъуэм допсэури абдей солъагъу сэ абы. Пщэдджыжь къэс зы пщэдджыжькъым дэмыкӏыу щӏалэ цӏыкӏищыр къажыхь, абы километр бжыгъэ къажыхь, сэ солъагъу сэ. Я ӏуэхур тыншу зэрыкӏуэным, спортым зэрыпыщӏар плъагъуу псэемыблэжу ахэра зэрыщытхэр, а щӏалэ цӏыкӏухэр абы. Ар сэ си шынэхъыщӏэу жысӏэкъым сэ абы. Мыдрей щӏалэ цӏыкӏури апхуэдэ къабзэ, Аслъэн цӏыкӏури. Я гури я пси къитхьэщӏыкӏауэ щыпылъкӏэ Алыхьым сазэрелъэӏур ара абы. Олимпийский чемпион хъуауэ Алыхьым дигъэлъагъу. Пхуэмыгъэщӏэгъуэн плъэкӏкъым мы ныбжьыщӏитӏым спортым ерыщыгъэ хэлъу зэрыщагъасэм. Ботэщей сыкӏуэурэ заниматься сощӏ Братов Каплан дей и Озов Магомед. Махуэ къэс Ботэщей сыкӏуэурэ заниматься сощӏ, пятым щӏыдодзэри до восьми. Зы махуи думыгъэхуу ара? Дэзгъэхукъым зы махуи, субботэ, воскресенье отдых. Налшык къалэм мы махуэхэм бокскӏэ екӏуэкӏа зэхьэзэхуэм текӏуэныгъэр къыщызыхьа Хьэкъун Аслъэн илъэс бжыгъэ хъуауэ зы махуи димыгъэхуу Черкесск къалэм нэс кӏуэурэ зыщегъасэр. Нтӏэ, дапщэ хъуауэ мис мы спортым ухэт? Пять лет хъуауэ сыхэт. Си адэм спортым сишэри боксым сыхитха, си адэм тренироваться. Тренировкэм схитхэри си тренерхэми нэӏуасэ схуищӏри апхуэдэу сигъэсауэ. Мамбетов Руслан, Анчоков Шамиль, Павличенко Иван игъэсащ. Зэрыцӏыкӏурэ пылъщ зэтуэбэнэну, зэуэну, щӏэпхъаджащӏэм яхэмыту, уэрамым къытеджэлу темыту, гъэсауэ, дэнэ гъэсауэ бын щыӏэмэ, псоми апхуэдэ бын Алыхьым къарит. Ущигъэгуфӏэкӏэ, къыбдалъхуам е къыбдалъхуам уэ уи быным ущигъэгуфӏэкӏэ, нэхъ гуфӏэгъуэ сыт дунейм узыхуейр? И адэр игъэгуфӏа, и адэшхуэр игъэгуфӏа, дэри дыдогуфӏэ, дэ адэ къуэшхэу дыщытхэщи. Лъэпкъри. Лъэпкъым уи цӏэ къащыхэӏукӏэ, фӏыкӏэ къыщыӏукӏэ уримыгушхуэну щыткъыми, Тхьэм узыншэн кърит. Зытехьа гъуэгум зэи къэгъазэ имыӏэу Тхьэм иригъэзащӏэ. Ашыбокъуэ Амалрэ Хьэкъун Аслъэнрэ фӏыщӏэ псалъэ куэд хуагъэзащ къыдеджэхэми, егъэджакӏуэхэми, ӏыхьлыхэми къабгъэдэкӏыу. Иджы мы ныбжьыщӏитӏым я пщэрылъщ я ехъулӏэныгъэхэр адэкӏи ягъэбэгъуэну. Амали Аслъэни я хъуэпсапӏэр дунейпсо зэпеуэныгъэмрэ олимпиадэмрэ къахьыныращи, Тхьэм къаригъэхъулӏэ. Кушпэ Маринэ, Урым Ислъам, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Мы махуэхэм Ашыбокъуэ Амал СКФО-м щызэуащ икӏи иджыпсту дыдэ хъыбар къытӏэрыхьащ абы ещанэ увыпӏэр къызэрилъэщамкӏэ. Адэкӏэ ар хущӏэкъунущ урысейпсо пашэныгъэм. Амали абы и гъэсакӏуэми я гуфӏэгъуэр ядыдоӏэтыр. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, къэкӏуэну махуэхэр хъыбарыфӏ куэдкӏэ къыфхуэупсэну къыщӏрекӏ. Фӏыкӏэ.